Поздрав за Адили, наказателят. Аман, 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 Лейли, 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 Адили, наказателят. Катароваро Балкани, братци го пенела. Најкурвари по принцип, соскевут мангеле зухра. Обаче ако се наложи, качел курвари, калел тумаре румне, пенелка спиринела, тумаре банка мача, направо камерен туменге, бокатар душмани, макерен бутла и фора, те намарав тумен, капагав тумаро. Отново му върви, каперав тумен пенела, о наказатели. Каге с тебе мапукаму, каге с тебе биячи, само на лайфове се каните. Километри далече, правят се, че ги няма. Пред мен майко бе, кушен со манген пе. Ще дам